neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Hamren along kedo Assistant Inspector of School asai hem along kedo electric transformer kebipon adim thangnat ta kerengkha pon avedet ajok monit aphan lapen marat mareng aphan an tame kaphere meme do. Lasonsi Arkoi achiklo niphai 28 arni tame labangso electric transformer along me kecho ahir kedo so kalisi lason pulote here meme khangjang pusi chokomar atum chethan pon rinti. Lasi un an akiprap pen Assistant Inspector of School asai hem along kedo electric transformer along pai kerengkha pon kedovek nangji pusi SDO, APDCL, Hamren Division atum aphan Hamren Assistant Inspector of School achokomar atum pen kachiningri padopon. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News. Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar Daigram athoi along Karbi Rong Asar Amei Koilamati arong pen patirpi ponsi pining an ingdeng 16 kechok aningkanvang asonsi Thangthang Ritlang mate Karbi Sengkan Kimi ketalon Arkoi niphai 31 arni pen alir acham lapen mesen pen chengpon tanglo. Karbi Sengkan Kimi mate Thangthang Ritlang aningkanvang asonsi pining 2026 aningkan Thangthang niphai 1 arni ke Bhomkuru arnisi leroklo. Bhomkuru arni ke ongdung atum apor ateng pen chetong-etji aphan chetorokji pu puthot Rong Asar, Koilamati Development Committee lapen kadokave man pen kedo atum chingvai ponthusi arni puthot lar ponthu nangkoklo. Arkoi niphai 31 arni pen cheng ponthusi nini an arni pabat ponthudetlo. Mate Bhomti arnisi kachepate ajaimek do-an ke pado ponlo. Lasonsi hon kejeng, chihut chiput, sonseri kachivung, thong nokbe kekat, hambi kepathu, rongpharpi rongbe kekat, bap theli ke-ap, vo-um kebu, lun barim kelun kachepate lapen ason kaprek kaprek chepate ponlong pamelo. Thangthang niphai 1 arni anerlo porphai 2 pen rat ameipi pado ponpo. Laso ahut Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong alunsepi Alisa Ingtipi, Birsing Singnar lapen Jirsong Rongpi atum chetongdunji. Laso ahut jumesen jumesen alun parju ponji. Laso along aluhi sarpi KCS Tiripi akongchunbang Sunil Tokbi chetongdunji. Koilamati ahavar arat atum alir acham mesen pen man peng kipi kedeng angthek kangthum karni ta pado ponji. Laso amei along ason ason kachepate kehaidun abangphu bangphi atum aphan anta Thangthang niphai 1 arni mate Thangthang Ritlang mate Karbi Sengkan Kimi ketalon arnisi nong-e do-an ta pi pajir ponpo pusi Koilamati ahavar Vophong Asar arong asar anparta Nilip havar Karbi Rong Asar Amei ameiphu Raj Teron ahin pen klardak alamthe thanpon. Ilitum committee atum pen chingvai thulo, kadokave chingvai chingthi-et pensi Bhomkuru arni abangke itum methang methang church dorep apotsi kachepate ajaimek an abangke ningkan akejut lo, pini Arkoi niphai 31 labangso arnisi nelitum peman ponlo. Lasi ningkan kimi arni abangke, Bhomkuru arni abangke nelitum public meeting mane rat chingrum ameipi asonsi peman pon abangsi committee pen cherai pon. Te jasemet pini pipilo kachepate ason amung abangke? Pini kachepate pon ason amung abangke penang do, bap thuli ke-ap dolo, lapen ke osomar atum aphan kachepate, football ketul chepate dolo, lapen ke volleyball pathu do, lapen ke ingjir marli atum aphan sitame sonsuri kachivung paman ponlo, hon kejeng padolo, lapen sopinso atum aphan sitame ason thaksi hambi kepathu pado ponlo, lapen ke chihut chiput piso kehang angdeng lahai hui nelitum pini chepate ponlonglo. Penap niphai 1 abang pipi asai angdeng pachun pon? Penap abangke nelitum kepaman ponji abangke kekan lapen kelun. Kekan kachepate lapen kelun kachepate, lun kimi pen kekan, lun kimi pen. Lapen halapu Koilamati Development Committee akongchunbang Modon Kathar pen Karbi Sengkan Kimi ketalon pon ke akenangsot. Athe ilitum Karbi akhei atum ke ningkan isi chiklo jon 12 do, amen ta doreplo. Thangthang Ritlang pulote ningkan kangthim kechoji aphan inglong arit sai chotiki arit kechamdam mate rit kelangdam achiklo lo. Ningkan kangthim choklem chodam mesen me-etji aphan rong isi havar arat, rong asar, mekar, kethe kiding, sarpi sarpo kedo-an pen ningkan isek chetongpet pen methang ajutang juban lam tomo kachepachan ponbomji aphan, laso asai kepachun ponji aphan rong asar atum japon linsi laso along Koilamati Development Committee lapen Koilamati ahavar arat atum ongdung chetongsi mesen pen Karbi Sengkan Kimi mate Thangthang Ritlang ketalon ajaimek mesen pen pachun ponlong pamelo. Lapen Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum Koilamati Karbi Rong Asar Amei lapen ke Koilamati Development Committee, ladak Koilamati Area SGB, lapen ke hamphang asong klembangphu mangphi atum amen pen lapen Koilamati arat amen pen nangtum kadokave aphan Karbi Sengkan Kimi akardom pipijirlo, kardom. Lasi non hejong nangle nangkarju alam aphuthak ke lapuson lo, ilitum Karbi Sengkan Kimi karcho ajaimek abang ke nelitum, mo pen dak Koilamati Development Committee Secretary kehai pen than ponlo, ilitum Koilamati havar abang ke patuk pipin pen. Nilip pen Sem Ingti Kathar, KTV News. Isi amei kangtang nangji aphan ke apor asek pen mei kangni pen kachingki kachethan ke akenangsot binong. Lapen kedo-an amei mate ahamphang atum ta ningkan kechoklo pulote apor ateng pen krungchingsai amei pedopon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Chinthong Pinpo Sar Habe Amei ahin pen ingdeng throk ningkan isek krungsai amei pedopon. Bangso amei Arkoi niphai 28, 29 lapen 30 nithom apharman krungsai amei pedopon. Bangso amei along ke-ongdung delegate abangphu bangphi atum chetongdunsi penang an chingki chingvaiponsi puthot kimi abodi sengponthuji. Meiphu mate President Hemari Senar Chinthong Borpathar, dun meiphu Mening Hanse Rong Asar lapen Ronjit Teron Rong Asar, kongchunbang Sarbura Teron, Saman Habe, sap rapchunbang Khonsing Senar lapen Harsing Tisso, Rong Asar, jutang chunbang Indra Sing Hanse lapen Hetsing Tokbi, dihin chunbang Jona Sing Bey, Rong Asar alanglitum aphan ingvaipon. Lapen bangso along penang an abangphu atum aphan arpu pekponsi mesen pen krungsai amei pechunpon. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, KTV News. Isi song along Kimrang arong mate constitution arong ateng pulote la arpu abang lalo, lapen amember mate klembang. Aphi pen video na. Lepo, lepo, lepo. Oh, chalo. Leo, Leo, one, two, three. De ho, mo photo along si dokok-i. Nangli ke chepet-un chetha. One, two, three. Cholo ma, cholo, cholo, ekdom langme-olo. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.